Karibu sana na ndo mwancho muligiria sensemo yengambo imaragoba ya bono litukirigaria Jumamosi na nekiro litukoria rero asensemo yiga turachio kuligiria amangana yobochenu kwa mono obochenu bwa kebongo gose tukurigeria afya ya kiakili asore kwa mono ayebuna umwamate wenka osomo bwatani wenka ende yonsi. Karibu sana na bwigo aiga ninde no manyiri tukoria rero oyurachigo tomanyaye korende sangana into maste chisemo chiri cha Facebook Getembe TV na bwigo chisemo cha YouTube na bwigo wetra ase inamba yeto yo studio irinde chinyara usanga ase ensemeiga emaragoba yavene. Karibu sana na Zipporah. Yes. Good evening. Happy Evening. Sabbath. No nye ya edite. Yeah, I did it. Yeah. It was a happy Sabbath. Madam Tari. Ase familia ro Mama. tingo soana na. Mama. Yes, you are a mom. Karibu sana. Asante. Mbuya wako rituko. Rituko mbia riera. Embura ya tonyarire ya tutwerere kanisa rituko rigima. Kulinda rituko riere. Embura na masisiria. Masisinia ya era masisinia anyway. Let's not complain. Mbuya wana sana sanga no mwancho muligire na bwigo mumanye erietari aho na bwigo kireki aye ogokora na ndi naki rero kwavuga usange na intwe. Mbia muno ritaga ntiyantebe ngambia muno soko nyora libaga gochaga iga. It is also a privilege kero kunyora ole mugondo kwa ukorima omonto gwa kiresiminga munyare ko available to share mo ni ncheke asane ngwire na tenga. That's a very great privilege na ndengwa kirani nyasaye ngambia muno njasa marete nkoro kuzipora nyarike no mwana psychologia ikiga gusi ngutoka chinya kitali sato ngutoka nde nimbwate rehabilitation center in Nyamataro kudili na substance abuse na rinde ekorra mangana yobongo turali Nyamataro egitekenya bururu ekegeni on the Kisumu highway nongo consult Medford Hospital na Chironi Hospital. Yes. Mbia mwana sana akaribu kwa tevirenga nigo ole mwana psychologia. Yes. Monto na orenga gali na banda kubuli na psychologist bono muchando kimbone te gutwara nama ya kunyokese psychologist. Omuchando psychologist muchando tokwenda twaligereria no muchando wekebongo ekolekana ng'obongo bwa tutukanire no bwate birengererie binge muntu nguchiare ko no bongo ngo bichuka bure pono gabo no tokwenda twalingo ria twaligereria twamanyanga ninki gekogera na ndenge ikwaikeire na ndinki bwenta gokoru ekirera ko muntu nomo bono mbia mwana sana ambara yange omuntu nabako kwandi okubulinga na kiogenderete oso omuntu nabako kwani ngambu yoro omuntu gwate bambi yande lakini deep down tolibuya abantu mbere bako kubulinga how are you doing mentally naki aro ayembu yore na uranya rito kusanga nayo nyorenga naye bado okonga umusiko noro hena beko nyareka no sange no muntu obugembi yare kumbo muntu mugusanganere igaerete kukubwa yurio mugusanganere gusuko bwo muntu uri ukire kuryo bokonye guchiasore kurende gwikira asigite ntoire from a profession ya itrende Ministry of Health tokuba regulated na body ekorkunga counseling and psychologist board ere under the Ministry of Health ndobugate e policy nga okorora abantu 8 asilituko naye kwa batano batatu ayoyo kianda kwabo murwire naye wachikoro no ba anyagitari bande egere mambi ko goche gasi kwirana ko fresh. However mwanya bantu tokona tote banaki I'm okay is not an answer. Karo monda otengambi yande imeyaye amangenaro yani nga I'm okay biyande omolitari Matilda na kyogendete mbiyande yani even that answer enyene ekoro kitoribia ono nkuligere liole eton eton timaite gakia bagusimunya bere eton timaite na kindanya tebe ngutegerera ule obwororo gusubutingu bweri ogiriria ukona nayo obutingu bweri ogiririe akoiraneri nande nabo korro mubere nakia
kiakora obosio na kiakora amaisari na kiateanana na kio omobere oria oteanana na kiakoronyegeria amagoro aria, so it is a whole basket ya amoke. Igo ise gonkwani gari ngoita bere nabo konyora nga kwandikire kwamanyire nabo kumanya nga nabo kumanya okay iteyoga muchando no bisire nyaro. Mbia muno sana umwancho murige gendera gusangana into ekero torena omwana psychologia nere zipora nyarikyo kurigireria amangana yo goitinyana ko birengererio sangana into hirindo kinyara gusanga sinchira eri iyabene. Bono daktari ometekero wa ikira igali tukoria rero chinka oyo kurigireria tiboni gabange baresi chinka cyabo amangana nari hasti chinka ekero tukurigireria ngana stress yenyene stress ninki asomonto stress ase eruga engusu yomo omugusi tiganyare ko yeteba buna nekere gwikara nanga ebirengero bya sukire byabachanire yani nandi komnya konyora ninchirerio omuntu arenge korengere boronge nga mambimbo kenkore ndeke nkore kiriya kabere kwanyore singencho ebirengero bya ne vumbi kwanyora nga enchera korengereri enchera ko reason nenchera ko kole bintu byaye byasukire sengencho yo uchafu buli bwechira bongo tali buchafu lende buli matagataga eskugali ebintu ebingi school fees ngo chandire torale mamugondo kwale mirembu nabone mbura yairira endagara yonse mugondo mwana narwalete mama muno narwalete binde byonsi byakoha usebintu binde biri ime yawo igo bono gento nga stress asienchererio ko enyororo ni chinchira omuntu atigire korengereri chinchire chiri chindunge chachakira koleta muburukana sobongo ebirengere byachakire kuburukana ndakurire ndebe nga ai Matilda ya atandikire tibia lero tali bia Matilda atandikire tibia kyandikire liga Matilda kisingo ngambale iyo stress ono stress ya yani kire birengere byachakire kukorusia tigante benga on the rail yachakire kukoira wa umedirail from the normal mbiyo muno sana na asenka andake mbarabyo konyoranga bakwingiru ne birengererio abana abaibuli ngo gutwara stress muno kubwoyonde Matilda siekire bono iga kiro muntu nabato muchando bobongo lakini bono yamanyire konyorekana nga tigantebe gusiyito ndaitu kukwanira abantu abanga kwa sauna bagusito kukwanira bono iga it is like now as a family usase kenyoro muntu musacha obuiro ebirengere obuiro na stress ko ba muntu ndwense ino muntu musacha naba mora basae banyarire ko baba bakuralirwa na stress ko bwa abaswati na abana kinyaruka na ntiraki andake ngiro ateberenga omo nyomo gako oengeru ne birengerere ninki gekoreta kikiaretire stress yenyinge asi omuntu gete asi family okonyoranga nere andake oengire mono ninki kiaretira mangana aya bono ekirito kunyara kurigirira the causes just stress in the family it is telling anege ntekamo ebintu bibere igere nyongwe echorete yonsi ono komanya konyora kiro muntu nabwate gintu ke komwa stress yaye nto kunyara goteba nga singincho umugakuri uri mwino gaiga bwate stress n'uyo nde kuruma ate na mwina bwate stress ebintu biko ba stress ebibwikanete nabo konyoro yego umuntu yo in the family tigantebe the commonest of all bibikorete stress as chinyomba no ine cheti storu njena ine Matilda yende gitanga ni chinkwana ngwetana na chira chinkwana ne chichi wetana nanga tinduko ku understand turiko understand opinion cha onye gwatene na gose fact ya gwatene na nocho urubogeka no teunga ya yatali ego yarengega turi gwanja kiri kwarengera lina kiki kwarengera ndiko konyora monongo musacho mu gusika atabire no nande nabe akongo goteba yes mbiyo mono sana andake twanyore buna bono sinse moya basubati ukanyora nga basubati abangerero bamenyete buka bali nabana
ande nkonyore ng'abasubati anda kichinga kibagongire chibare batwara stress nere gocha no kuibora na muno iyo manyakarete kuna postnatal gose postpartum stress na ebinto binde binge ero ng'aki eranyare nekio omonto aranyare koyemanya senka na bwigo abantu banyare gwikanange nyuma tutaragenda ya postpartum psychosis yes dio turakwanira ke stress ibine gocha se nyumba gwasawe na kwane gipengele kemo yes uko chinkwana na ito korka communication yes. Amangana ye enibo financial constraint in the family wasa ke sinjo na gote binga ayana engine na bubira to kito bibwate financial problems inchabono omwana naserete ku school abageni ngocha baringe ntubwati gento tokoba muntu narwarite nyumba mariogo na bwente kuguru the common factor ne ebesa yes ono communication ne ebesa nkokera bire ekero bitabekiri boronge communication abe ko bembe ase nyumba mpaka yareta stress na ndi ngonyara tuli twateba ngase inyumba usase family amaruire naro tero ntubwate chikansa chi diabetes hypertensive oburere bwe pressure amanyika kuminyoka igoro mono oburere bwe sukari chikansa yeyirende nachikulire tali kugusiri ambulire ebiga nkoreta biri stress within the family yes then nandi ko bwekyo komanya konyora the conflicts chiri chinge the relationship onye nche no musacha usinche no mama se nyumba onye family yanete wana na mama na baba mito wali bande omete bano uno musacha wakurwa mwa nyumba okanda mwanyoko wako okanda mwaba muraba mino mwaku nga aye kwa bibi amedekezwa na bibi ona ebyonsi bya leta conflict within the family nebinde byaba abana nkunyu bari chinyasora abana nkunyu baramaru yes ebyonsi bya leta conflict in the family ona nara kwire ni mega tura exhaust ili ntangani yes ikige koleta stress ya se enka senka yes de bontura na se gente kwateba nga postpartum psychosis yani ngobono obo balimo bogocha after omutanyo aliro omwana bokuli obo mama umumama keranyo aliro omwana yaira amatuko kuruli tukolya nyoreta omwana mpaka chigwikibere nali bogochera gatigabo kwamanya konyora ebintu nebingi bikoleta omuchandoli tege ntekemo yes egentekemo konyora it's yekoleta is the first time koba mama yani ngaye no ibuli omutangani asobogima bwo bonsi yes nabo gekoleta stress ya nando mo tento bwate postpartum psychosis nando bwate postpartum stress ama distress one kire balimo bwate ba psychosis kiraro mu mama mutangani the anticipation chiri abwate nga kirungucha konyorando omwana oyo nkoleiga use prolonged labor akalie wenda chinsa chinyinge akabina igiketambi akabina yes kole akabina nga kienta yani chinsa chinyinge nabeko gera atwaro balimo boli nandege ntukende kwamanya konyoranga from the biological part of us na toibolire una twatonge tukwanyoranga kurumagega we have relatives onye mama minota bwate 3 minota bwate maybe baba na bwate onye baba tabwate mama mwabona abwate sukura yaya niga bono ebyo kunya kungusa chingo likwenda obo balimo obo usirina kwanyoranga amaryogo bantu bali bagutumia amaryogo akoraki abasari yes. Kuso kwanyora ryo mongino yarengenda he went through a rough period ya depression stress ikamulika monyara aka graduate into depression ono depression ekranyo ryo mwana oyo ekamanya kulipuka bono those are the commonest things chikoleta postpartum psychosis yes thank you na daktari ase nari twarorire engana yabirike okorekana gose yabire soko mona matuka bwangoiga okonyoranga no nyabantu abake ekiro bagosoa ase enyangi ose basoira ase nyomo matuka bere tutogo konyoranga bakonyora omwana
andi kwanyora ngakira omuntu ochira kwemenya andake ningigie kwirira kwanyora nga abantu abaiga babere n'abakembo ono bachagete obugima lakini okubachana kwabereraro yes ngekoba negento ekemo gusiti tari ng'egento ekemo kegakari universal nabo okonyora ritware ngeko koria obosani bori para ntwairete time komanyana bono maybe keri narocha asore Matilda keri naharora omubiri ori natagete para for the like men egento keri naharora para tari kero kiemwe tekero kwanyora omwana there are so many things changes yes sorry maybe riri obwanchani bori nabwata asore kero twarenge into tweka as baby sweetie woneke muntu kindi kiachiri gatiga yes bono njaze mother njuma tenko bukande butkunjibika uyu ndareire nabuka nanya gukora kirintu change diaper gonki kora ki komenya konyora all my attention as a mother yagendire aso mwana abasacha bondo matembale bali traditionally bamaitenga ombore no bo mongina tali kukokonya bono kwanyora maybe I was supposed to moswati onatagete ko cross esa sabotegete mwana uyu nkulira ali nkuguchanda ali turarosindagirira bae the specific time onoroche mechanda tukuchiko chakiraga mechanda yitagana liba ngo ndagire nyomba tigandagire hotel gusindagire kuri mwa mama ngende nyomba kera usingende ku busani bwane ndagire ngira ne nyomba iri chaka bunga ikwaragirite yes watolire chinyomba chinda sokoragira naigwete mwalenge na nyagite igo no gokarake dio mana ria chakiraga abu trust yaera honest yaera timeti trust obwegenu waera ono mwachakachi chisegi ndene ngento kende peer pressure inte kitanga ndata with peer pressure aba swati bali muri tiga akimba tebi yes peer pressure ya saliri chinyomba kwenda kwanyora omusani o igagenda gusena cha mama Matilda nalo yange yobegitingira mutaki Matilda takunga kayanga kali nchendere safari kwa migaga aliko gusyuka kali watatenga nabeka social media bono lio ranga ai musacho isanete nyutokongore yanga nali Matilda abegete ponto achakire kinachiragabo for the young people abantu abake bachakira gukopia buna abantu bande bamenyete babuga nabo igo from the social media kumbe what is on the social media talikero kikorteke kerase ground ground neke ngao na social media nege ndeke nga ekingao so that is peer pressure alafu igento kendi ngelinga almost what we have been empowered uli obwato bonko nabo go pick the positive empowerment bono uli otanaki nabo nkwemanye lakini babekera gosoka ku nyumba gali manyanga naye no musacho bo muntu gochikoimuki irolerango yes it is very true tigangirolere yes empowerment ya beire nene moswati ngusomwana omunyaruko beire empowered aba murabatiru ono moswati rigo sana wakasege gachaka mwetekero muri yangi mwaswere kumenya rimo menyete isiko yani these are njoro chenga tigatoime mo kumenya nyomba bono butabi buri konyi bwebzite bwachaka kosoka bono gari tomyo tena ki I can do without a man yes nabo nkwemenye nyagite tamenyete rent na bongo yakana rent na bongo yakana muswati umuntu tamenyete tomoitira ki muswati muna wakana rent yes the following day oyogo tabenga you can stay without waswati we cannot stay without men ntokomenya batayo amaene nyasaye man ntokomenya batayo wasap the moment okosoka ku nyumba kali ngochole gutaka ekero wasokira kurumwa ngo chikumira osino musacha bo muntu bono watawi go charuka kurumuro kwa we paniko ebina bibintu byagalire ebimo byabo tali byonse ndi we cannot exhaust everything arafu neke ntokende kwamanya konyora financial it is still tote abagali atangani asenyomo yenke demands chachaka gocha komanya konyore erake omwana omumura yes atigitumage gakare bono muswati obaire empowered UN ya moire empowerment chiabo ngafu chiabaire empowerment chiabo chikanisa omwana nenyaruko gukwaneru omumura okoraki utigara maega yes bono ego akaigo kaliko mumura akure yake eyo muswati ere koreteke
yatirire tenene self esteem y'omusacha yakora ki yakere self esteem y'omosubati ikorete ki etenene osubati gontanki bono orankorere I can stay tinkwire na sei to mwana oyomo bono rienda gari omomorori kwanyora the self esteem teiyo ochakire kwerorera tari omonto ochakire wechaya kwanyora otebire yaya otama rero mwete bagotama bagotiga nyomba kwanya gwechoka na maine na buigo daktari ase omunyite ase chinka ichiga nkonyora nga abana ekiro baikire emyaka nere goika kwanyora nga nonya abana boka babere uko omuchi kubuga nechi bali mu chimenyetaro inkira kwana nkonyora nga emyaka nere goika no abana boka bakurwana usa abana bakurwana abaibuli yani eli omwana rire nyomba ali tukaseri abaibuli barabororo lakini abana babebinte ngao Matilda. Yes. That is the greatest. Yani ngoino romo chanda omonera boneka tobwate. Ase ng'encho yake. Enche ebinto ebio pia se abanto kuruka emetu. Ase kotwara chitabia kite chiabeire chitari chindonga ase emechi. Engukira ni maega ng'a engaki gite iga twakinete etwarenga abana be community. Okogosa kurudaraja maate omonto omanyete isa akonyore na bako discipline. By the time we kasi no mwembero guru oire discipline abantu no ema mo minuto kumutega mama nyagete nangaka kwa sababu iso koteba nero gokoreki commentary ono iga yaikire injitingo discipline mwana omusubati ominto ayeni ngo discipline mwana omusubati oyo ominto ono yabeire from the communal parenting toirenire individual yan soul yani nuclear family parenting nande bono yamanyira ko bamono nga no entata tago discipline mwana mama karo mwana no yobo oyo mama trochi arafu ne bintu binde ko manya konyora nga abana batugambire the Gen Z's batugambire ocho na babate power lero mwana abwate sim 24/7 oso nande mwete bono lere ba maite rights chabo Poni gucho kotabi monto maite rights chai. You have no right. Pono na baibuli timaitiri tanda tumiri kigusi yani tumerilent tuirenire maega twatigira abana bato rule lakini iso konyore nyombe eri omongina no mogaka babwate voice yayamo tali ngo musacha ukwa ne voice yaya no mongino ukwa ne voice yaya yani nyemwate unga rero muri kuburia nyombe abaibuli bonsi ne bambaita na bedroom mambye butuko yonsi onyo mugako tebanga nyombe muri kubuli ebwenete yaba unison nga muri kubuli tali nga nkyugo cha kontavya bana na bana na kwa gole ndagera kosengi no babisira abu mwa bunire ono mwana oli na bakwunga mama nangetenguru stata nangetenguru akoleki agwite ndege ntokende kyabere kyogo dekeza abana okubaleri ngaya ta okoro mwana no yego mono nabasubati I'm not very sorry to say that nande tin bwati obo baba koteba igo kwanyoro musubati omonene atenene ta kokotebinga injira na rere tutingo koralki tinkorero mwana one nje na rere tune michando tingutaka mwana no arole michando kwa bwango kwanyoro mwana oli mwana gochikolera ke ngumam sitaki ukula mkati nataka mandazi wakobesa ose wafiliza kwenda kugura mwana lindazi singi tutake tiyo manye buna koreteki amanyete wasalije mwana oli kwanyoro mwana abwate iPhone ayo bwate katululu singi tutake tiyo mwana amenye bugemo koreteki kwamenyete nandege ntukende amarioga ichire chi society chi community chaito Wana lero chine sole mbole chirandons. Yes, daktari tutaraso asensemo yo ya Mariogo umwancho muligire na bokonyara gusangana intwe kirengereri kyawo chigase studio wetrase namba 0726447367 onye kopwate kubolia konde wensi namba yeito yesimi na okonyenyora hose torikire ujumbe yao SMS go chase namba yo na boigona bokonyara wake simi onye kopwate okubolia so sangi kirengereri kendi gyonse na boigali ase mitandao una bono Facebook tonyore buna Getembe TV sangana intwe yemo asemo andake ayegalia sinka noruchinga stress neraro inkige koleta uguitenyana kwebirengereri kwa chakire utwara umuchando na Bible wachakire utwara umuchando na bana alia sinka na bokonyara gusanganere mwana psychologia aigase studio zipora nyariki
anyare gotokonya gusanyare kokonya imaragoba ya bono na bwo nyare usanga ekirengereri kya wasinchira ya bene kiro togenderete ningambo ya getembe. Yes, amario gaichire. Twatigiranga engaki yaboneka mario gaichire. Yes. Nande abaibuli ntumaite bana baitu. Engenchere togotebanga nche mwana one ni mumaji tagokora igo. Tuisukuire na maega totegerere kirie gose omonto oria atebegero yo mwana oria one. Otegerera ayo chake kuringuri ngora nabo konyora egento nkero. Bona abana banyura mariogo, banyura amaru, banyure chinyasore, bebitire chisindani na mariogo, mpaka obongo bwaburukanire. Bono na chanka na ataka kurwani omwibori tari koranga ni gento ekenene. Aya. Na amario gaiga anda kengige kugira abana baimukie gitambo kirekiga bono abana abange abasaya actually ukore kero kurigire no teenagers goro abana bale senior schools gose bare high schools secondary school bono bonsi bas okonyora nga abange bachakire gutinda bachakire kumanya ebintu ebiga bigutwa nabo igona bare si college ninkiye kuira abana abasaye baimukie bitambo kirebi nili swali ligiya mono nande lirirata chinsa chintambage kuira nili but tigankune biri iguru tari egenteke mogeko goro monto oria chake kunyomaru ebintu nebinge bikogera kubwa mono lero maita abana kuri primary emyaka 7 kunyobara amaru bakababe ebintu getebingao tari ngana abasayi bo kanini ntwali togokora ebintu ebi mwarorira abana bake twarorira abana bake kuri 7 years uchigoro unabono isugutara chiri ya chinyinge uchakira 17 uchigoro na ubarororo aba 15 na 16 abakasana bakwenyora kwa sababu nkunyubale bawo boete bati abande bono baikire baka gosoka bali school one kigento ke guchikogara ne binge pia pressure nero. Yes. Umaetekera abana bali to school gose in churches ama in groups churches njiri excluded umwana gote nje nonde pathfinder nonde adventurers nje ngokonya father mutugari nonde kwa lili kwa ranga ndiko tabambule batali konde kanisa abana be bale ons baburukaine yes osabu na abana so omwana yese kana algo pia pressure boramba bwate chu group cyabo kuba accepted in that group lazima conform kulingana na group demands obwatirichi kuri group umanya ko baralia ko bere group gari bono nyuko abasandi babo batatu bali ba mu kugwana na bali group ejo ayoko lengel no bere group elio batori okonyora umuntu chakira gutuna ogo era yani nga ko bere group ejo ne oyo gutuna gutuna ma garaki abere e group egento kenda bayiboli nkunyubara amaru baka abandi bagora amaru babeka nyumba mwabo umwana uri mbona bagoro chukunyu yes okusiba buye kerasi ke ani obegitukunyugari umwana uri mambitali gucha kuiba komentera mache ekero utayo usina atakobekira mache rero samaru akone wandons watu mumwana supermarket akugurire mwana ndali supermarket emugiti buri kwa mutomire shopping ya jikoni chire basket iguru wetera mari kwe mukigabe ki basket elia gori gari okolengere supermarket mamutenga you are not going to pay for this so the availability okonyorekana kwa mario gari amarwari rera gutuka kirasi bona abana bakoreki banyanyore oba besa kwa mwana kwa mupakiri mugati mambiguchi school usenkonyore cha school erungori kwa momento babesa igurunga obwo abana banemba bwate stress enyinge pi yes enyinge pi omwana omunya kwenda bali bande ometemba bwate group bago share like we can share na barumba bwate bakoraki bago share ulime otenga kwani wewe ujangalia social media one vile wanafanyanga ukiwa na stress unanunua kwa kitu unakula lero tinya sole taraga usonga aga so kuchimata abu gore na chigu tuparaga umuntu akoni paraga burungi availability so talinge kenteke mugekogera abana bande exam umwana tayunga amatemwa exam amatemwa umwana tayunga nditindi kuiga akisabu buya otenga ega chunywa kanya sole kali okora amatemu igo gitobongo abande mbale ba ko amanyinka bali a bit strong
bastamile baiguka obongo but imbale bari amanyi nkabare amarito amagusu omwana buna kamutu karukire obichokerani na ekiro okonyora buna omwibori omanyire gusochakire koigwa embeo buna omwana oye otakire gotoka ase ebintu buna ebiga bitambukiro kyo omwibori abonete koimokia gose omwana ataraikire ekerengo ikyo nekio omwibori abonete kubeka omwana oyo ga erindo omwana oyo kerarore nonya abasani bagouta omanya ng'a ekintu ekibe ase bono tigo omwana asome gocha goikera ng'o omusani ogo ngouta aetori gouta otiga omwana nabera amobere egechiro naende komaete ng'a omwana ori natauta kware na omusani ore agouta oyo otari gouta igare yani danger yani the passive smoker rende the danger of the passiveness smoking ere igoro kubwayo orio ogaraki kubwoyo ogouta direct kwa sababu no buchafu bo bonse bibori bwasoka nerioki bwachere kereke nero kunyu ono kolengeri bwabere gabo kose still onyure so there is that chembe sobongo chikuchaka goteba ng'a akantu kari yanonya akantu kari ngwete ngoreke inkari kari omusani ori nkuigwa gutioka so cause omobere onarire smell eri kwanyora mwana ori okoreke batege ntege tangani ni mata tarekan kia bwenta kokora abaibori nto bwenta ko vigilant onyo gokora omwana utari koragira uchakire koragira mono usoyo uri koragira mono uchakire gotiga koragira be keen into that yani kaba oyo makini mono enjero omwana akoragira usonyo omwana oyo anchite baikaransa muri ndagire kobe kwa mutwaragiramo twachesamo twakachi story omwana uchakire kwebisa kabe makini omwana ori nabare gwesibye tukibono yachakire kuiranderera chakire kubeka bobe bwechwarire kabe makini takunya goteba ng'a mwana one igafundisha tuno mwana nyogete ngo gotebi ngoyo otari ero fundisha omwana ori onde osabu rero mate bonse bina bari mutru chisimi tobwata bono perus yani patoma yando so megale karache kialisi bakora na kia gantongaro nandi gokwanyori takolipuka keusi takoligie bao takoligie mioro kugana mang'ana ng'a umeniashemu umefanya nini ira nang'ora onyito kunyara gukwandira omwana ori at that time oboro bwaikire igoro tegerera yani tegerera beka mache mono tebyo omonto amukwane cause the moment okumani omwana ori agochaka kwebisa guchaka ari kwebisa usaire na sabasani baye bamwe bono tricks chingia engi bona ryo koira omwana eseri ng'a omwana oyo nchandire tiga muire eseri manyakero kumuire eseri gari buna gwekegeri tukuriria kabere nabo mumura obeire muka abantu batatu bare eseri mari otukobori yona rikwa mukonya gusingi kwa mukora igoma tinde itikogenda sense meyo igona gari ngamangana na makongo omwana takumuire kosabu nje gusiki na nyara kenge bakuira bakesimiga bori ng'a uyu omwana oyira nabara baira kwa sababu kero kumuira mari line the higher learning institution kwa moira kubwana kwari kumutomera muswati ominoro chora mukwanire usimo muro mino uso mutomera abaibuli bawo so those are the things yo abaibuli mubwente kora negintura nyare gukora use bakwanire nandu mato mwana nonya kumukwanira ahekanya kumukwanira there is a time yegoika omwana ori apikia mang'ana abera atatu amukonye mbiyo mono sana na asinke igokonyora ng'a abonda ke abantu bachakire gutwara amaligo gia yaiga ekiro oro omonto oyomo usikwanyore ng'a asinka abantu abange mbali koigwana family bwata abantu gusensaba kwanyora ng'a abantu bakuruchana lio kiri mwana rire kero asekero ningo bwenete gutene na elinde anyare kubika omorembe nabo igonchira kyo omonto aranyara gutumika chire chindonge kwene kyonye nabo ibori batari koigwana na abana babaretamo usomo ibori oyo mareta abana biga bagutwara eri omwana amo iswali rina rariro rikobori wa asa nyingi bake mitandao ekunya gwetanga between the husband, the children and the mother ngoma bari nyumba obwenete wekei rino riswali rikuchanda abantu kulinde kereriga emokurigereria moite anger management togotebanga no musacho wente wekei tokonyora musacha nere obwate anga no bururu
nero obwate obororo mpaka agotengechu mpaka otetemesha enyomba bono eneki ora expect ya tawekei osonyora omusubati nori okoigwa obwate ebinto endagera mware koria akachi tega nyomba oruta kurase oinekei bono ekere ase chinyomba chifamily nabekwenda yarigereria naki ng'okomochiko reason yake ayori oko reason nande kero muri nyomba omoibori omotata na omomama na abana mbaro you must know how to control yourself mate onye omusacha ogwoko gende rirongo iguru omwana ori oenki arora he will definitely know ng'ekero gende kiabeire I must stand yani tingwekei keri gionse no omomama nere nore ng'a yani tingwekei so gabo egoteki ng'a the Solomon's wisdom yani obong'aini bori nyasaye akobiarete naboro agotongete naboro obo obong'aini obo onyare kogokei abwarete ng'ote ng'a nomosacha bwente gwekei gose nomokungu bwenete gwekei aye buna omonto bene aye buna omonto obwate obongo naende maybe otagete family riao etenene aye soka gochisuka ogaburera soka gochiari taiga rera igairana utoka kabere ayekei gosaba tayo ng'omosacha ekei abunki omosacha eragwekeri mokungu tekei osingi mokungu agwekeri omosacha takora ki tekei bono abwo noko onye na omogaka bwa enyomba bora naerinde the head of the family nabo okora enyomba yane gaki nkoyerete gankore ki ntirimbuke nyaro nomokungu ori naki gaki nche gosencha omomama naende togoteba ng'a you are the pillar of the house tiga ng'ekei bono on the process oyo yagwekei nonere ngwekei ere momerane mwenyorere mwereranirie engori mwekeaniri mwensi mbia mono sana mwancho omorigire nachika gukumanya enamba yetu 0726447367 rika sms yao ndoche mbale bachakire kurika ujumbe chabo nabo onye kubwata okuboria andake kwarore ng'a enka amariogia abuchire nabo igukungusana na kwa mente kanira senka nabo kunyara gusangekere ererikiao gabo ane mono rika ujumbe nabo igochite gachinge chire busio nyare kubugori chisimbe bere satoiga erinde togendere gusanga nere psychologist Zipora Nyariki aiga asingambo ya getembe rituko ria rero rituko ria Jumamosi chinsomo cha Facebook botambe tonyore arobna getembe TV no tore ya masemo nabo igo chinsomo chiria cha YouTube kendera kulika ujumbe chao hiliete yao na wewe chinsomo chirio kurwa nabo yonye kubwateri boli andakoro chinganeri kongu nabo otwa nabo tatumelieta lakini beka okuboli kwao elinde onyare koiraneriwa na boigo tokane ngote bana abasacha gose omogaka okonyora buna bono omogusi omo Africa intira patongire okonyora ng'omonto niga gwekwera kebosacha I think ase mongana lito kwandra a mental health abasacha bono babeire ng'ana bu kwanza basingereiru mono no muchando yoiga ase nka nkonyora ore ng'a marange abantu bagochibesongia abantu bako imoki bitambukiro byokorusio bugema nabagaka nabo iga abantu okonyora bagochibatwara aba affected na depression abagaka kwanira ngo omugaka nabo igo nonye omoibori omwana onde bonse ori okorigireti na kiabagaka babonete korendu barabu andake usena barumba amenye amatuka mangi aromo chando oyo na tete venga the whole of last year the whole of last year na ebegete commitment nche utale ibinyoro chibaraza chief ni chibaraza chikanisa yani utale chikanisa ni chibaraza chief uko koranga nkikekogera gusiye ito abantu ba abagaka nabasaye bakwerusyo bomoyo ente gitanga ni nanyore tukuronde ground ekitali kirikire bitabu ose kirito statistic kirito gotebunga nini kirina atarete gusiwe tankanyora misconception timatina kirite ndalire keke gusi yani omugaka agoika bwe chaya ose yani is that fear ngamukaye nkobirwa ari na muntu gite omuntu atiamini tiamini ti mokaye monginoye
bono kwa koze abantu abange naumerete mbari batemire kwerusia obomoyo ase chibarasa echi ekero gokwanire gento kimbora ngwesoki bari Yes. n'abasae bari batemire abande batemire bangire goku ndi omosae agote ng'a inche ndochi tata nkong'ura are omong'ina kiakonya gokora gari ng'a akorugera mpaka tata tagotiga mama arugere tata Yes. egento eki giachandire but bono egento ekenene nkeri ng'a abagakamba traditionally culture y'omogusi na tradition y'omogusi omosacha omogusi agotebia ng'aba omosacha akire Tigakonya korera. takonya korera okonya gotebia abantu amang'ana ao Yes. bono emotions omanyete buna nyasaye atotongete amariga ari nabwate riogo riaye kera agosoka Abasubati bakorera. bari kurira boga nyasaye nkiabekirete amariga arikire omonto onye ndiatagete omosubati arire bweka tari kubekera Anga omusacha omosacha mbabwati amariga. mbabwati amariga but kwamanya konyora emotions feelings chiri omosacha ere ng'a kufa mgumu nikora naringe ekipensi kiane gari kero kiigwete oborori gokororeraga yani Obomera. akonya wale watana kikara umera ya lakini tatagete gokora ki gosoki the emotions isko emotions nakio gochisoki is through amariga sokia amariga ari rira njegente kenyinge ekenge ngotebia abantu abasacha musacha rira kugia kurumiririra nande kero giakoromire onya goko bwakorera openly me I have relatives bakorera borongiga and I feel happy when I see them crying so a bathroom onya ne shower igorera amachari onse pi orire megari ono rasoko kuruga ari bathroom ama iso abarirete tro chinkorera kwarenge gakia amachi koigorera onse pi ose ne sabuni yaso amaiso one kira sabuni yaso ira amaiso ose amaiso akobarire ono tagosoaga kirinde bathroom gaye gari orire okore osetomo mong'ine chira atamba akoretere chinyeni so epireri nyebwate epireri ebunekere omotumega kura kurumega ari amang'ana yere cause tradition na culture chiagerera omogusi atari gokora ki musacha onde bwensi atari korera eyi yaenda yanya komunisi gekuba nona eri okoigwa tatagete koigwa amarika yarosire koigwa ugaya ningwate kore omotu ogwati but ekero kwarerire kwaba relieved bono omosacha suppress emotions omosacha otebi gotokwana omosacha okiranga monto omosacha ogokwaibweka ncheria ngosera gari nakeire basibati baminta esimi nakeira abasani bane esimi nakeira abantu bari esimi nkorera gari bantebirie njugo chiga twende school toragire lunch tigo omonto igabo wachire gari kwogire wautokire lakini oli erengia gakare gari abokireti oyanirinda abokireti yes omotu omwati amariko omwati onye n'omonto stress okoragira iga onora uchaka konora guchiariri konya mbali batari koragira omonto orea igo bono ebine egento kia gatatu twatebire egento kende omosacha tiantebe inche nkeri nkorengereri akochiamini gosorengereri ng'a by keeping quiet na anasecure erieta riaye yani bona akorenda erieta gakumia yani ng'a bono igabisite abegete yanga enda busiko megakorete ki kare omochafu bono korenda oyo erieta yandi bwegete amasikani bono gakirende erieta riga nochorire turi kogenda embera ribaga kware gokwana mang'ana yerere gabo those are the common things bikogera abasacha beng'enta kubwa kende gionsi mbabwate ase bagoshare yani they don't believe anything tari ng'amba omonto oyo batashenere because of the culture na traditions chiomogusi omong'ina naro okorigiritie andake oigwete eriogi eriga akorora ng'a omogaka oyo nabagotwara obororopi lakini kwanyora ng'a ase eng'encho atari gokwana omonto oria osinyu ng'a nonye efamily basinyuka omokonya ng'aki barakonya omosacha oyo nere akeania ebirengereri ase eng'ana eyemo
kana so musacha bano asiri swali elyo tali mokungu gukwana no musacha ngukwanira omusacha kae abangina baino foundation ingi yababaikire gukwana wetu musacha naro nkibona mukungu arandebi mukungu tabante gukwana mutu yane bono ekero more ayomo omongina no mugaka senyumba mubwene to gukwanirana ka omongina oliribaga motebi yanota motebi byonsi gaki motebi rinde ka keigo wasaba mwete ntunya sana twete greater senses na boko nutsingo mugaka otalibia bati ukombuli gotebi mbiyande obembuyo bati orocenga nanyare getepi ayo musacholi onye to konyara gotebi muka oyo problem na boko trust no emumuromino mamumino abasani mbaro yani there must be somebody who trust motebi omuchando olyo egara okoreke okorwere ose onyo no muka okogechi you can use even no rero mweta abana nabo bali chi advocates nyinge nyumba onye toli gochikotebi onde skugari ikaransi abana babo batebinga nyokongo seira sigite at least from there amangara nyomba gareke nyomba gukorera aitebi abana babo nga nari tubiche kutanga umwana oli noma ke mwana kale 12 years and above wino umwana umaite what's happening abagusange kerengere nabakunda gotenga mama no mwetiki wakorete tata andaga gotebinga tali na gotebi ochukomo como mukligo but the foundation ya communication in the family can help a man in the house mbia mona sana umwancho murigireria kirengere kya kingenjo bunabano iga Amos Kamori abatebanga yes listening and watching live korwa agotebana wale chinse mochi online korwa mukuru kwa njenga na boigo Vinley Mose okenye agotebanga nere noale agoteba korwa chinse mochi abasi bogetaorio agotebanga noale na Evelyn Mogunde agosangana intwe Kings Sonko nere noale tiana bwata chisime beriga Getembe hello. Hello. Wairire buya. Getembe hello. Wairire buya madiri tana babwa no magani buya. Wairire buya. Ekinare ko tebe kamo garokia mangana yo tebe wasina maya. Ekinare komento muntu onde bwancho tabwa tinya sa senkoro yaye oyota otabwa ti ota tinya sa ri bagali litanganya senkoro yaye abago twaro muchando bune yo stress na chiko menta mechando ya rokana si family ikiera patabwa tinya sa senkoro ya amangano sidia teba na maya ekina na njira ta komenta ngiringa abantu batwariye za singora cyabo nali barakonye karyoka yamon biyamana sana agotevanga gutwara Yesu atengora yao yongo konyere ase mechande ndeyonsi gutwara spiritual aspect it plays a role yambo ateyende Getembe hello. Wairire. Hello. Hello, wairire. Wairire via. Sanga na into asenga. Wairire via. Omo na matirita. Yes. Hello. Hello, sange kerengere kiao. Hello. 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 Sange kerengere kiao na into asengambo. Hello. Oranga tari. Hello. Karanga ntoriko igwana apiego korinde na oyiga kwerokanga Douglas Onsongo akoteba korochinse mochi erigoma kusagoteba ewodi erigoma akoteba kutoka Sengira Itongo akoteba na bakungu na bwe mechando akoteba nga abana bachaete abasacha nga nakiki agerere nonye bakungu abangerero bachaete abasacha nga nonye abakungu mbamenyeti na abakungu bemenyeti na abange mono na abange na abagusi Getembelo. Hello. Hello, wairi sanga na into asengambo. Hello.
Yes. Hello. Hello, getembele. Yes, intoko iwete. Bwairire. Wairire bia. Mbia mure. Mbia tore ona na intwe asense mo. Bana inte kanare ngeko teba. Kanare ngeko teba mara tenga mbingi ya station. Betatia bono. Ndia ko gara iko bia tagobe. Ntoko iweta kwana sange kirengeli kyao. Na tribuna se position bono internal ya in most occasions yes iho tangia na totore mwabwatiranire kuya abana baikire babyokire mwatire ni mweka arafu umuntu narota kwa important full position ya abana umanya gutigaye ruro bono anything is done through na ndio karo chiko taka gukwa na kende nyonsi watoka na bono na rene voice yao tilio taka kuiweka arafu na inde jiko communication ya break down goetera somo na go taka gukoira ne rimino monto roje no monto yo taistai. Yes. But however, you find that EPD yako ndio imefanya hapo yoyote imetokea. Because na bora ratoke na kusinidi chao tarama samba kwa rinde bono kwa tomiri abana bipa yo kiro no kama banyara no muna yani no. Na inde go chikotaka gukwa na kindi nyosino na abana bagwata kiba ko imukerera igoro I don't know what happened to Tangina Teravan Kebaba Tendiko Timeline ni Tenaya Bia mono Komiti Kurua Tamaro Bia mono sana sekirenge ya bana asidegekeyemo ekine gintu tari nga gutaka gu sideline abana it depends na kyo mugako ali correlate na mamumu aba bana aba kwa sababu abana mwate kurwe mitenyi kyando mwana uri naro chikire gintu kigendrete pononye use mugako yo gachire o ando tabwate time na abana babaye andi kubwa mono koranga abaibo tokonyoranga abaibo aba mama nkobera bari close na abana kubu mutata uri utamanyeti what will happen in the future ati abana abaibo libalia bamanyete what will happen in the future na babatigara boka babere okonyora abana bachange bametenga we are visiting mama na tata lakini onyo mugakoyo bunateba ngale kwenda masambo chikokori gichae tale koberanga ono what role do you play in that for omwana uju kwa sababu nkwalengo you are absent ne banku musupport kwalengi but in the physical realm you are absent kwalengo ro korolekana so mwana kobera so mwana ku participate ya so mwana na neba ne pensity abagaka bandi bali bagotebanga enko mongi na banga abana umwana yera nando bangina mbora ngondara minyori gake atebi umwana ngagaki na bubu kana nyora gochakonyora ngoreki komente mugaka chaboru bona yo mugaka igoko supply no ri supply gochimon tru chumana rebo ne third party umwana rago kina kama eteringo mama na kiko karabone gabangina bamayete chingumbu atigeta bagaka bukanga abana bamayetenga tata na mama nsometi mama nero ngorete kirenge mama nero lenge present mugakorta ki talengo na ande kubwa mona abana bamura onyo mugakoyo tatoyo ogoserete ngina baruche kubwa mononga na bwate akamuchaye ngo muswati kitabwata akora gento gete expect konyora el sol in the future
sana. Hello. Yes. Hello, ¿qué tal? Wairire ntoko igwete? Wairire. Wairire bia? Jino Mauricio. Hello. Hello, yes. Jino Mauricio. Sanga na into. Nada, como un pero Asani bane mbarwa kwa tete yesa ndiba akole nyanji wangu. Hello. Ninko igwete. Abasani mbale bakore nyanji okubole kwa onkoroki. Ono kubona enkuboya ba bazetani oyo mani netestande mu stande ono barikuwa no mfati alibro mugata alibro ono mugaka alense ono akumurama ono korangi nyangi yito tukubisa mapema Biyamona sana. Kuituraba abantu bakorera inyange efego yaranga akiri mutari go batenine n'abagora nyamaka aboigo ekero gendete ko olengire neryo oyiga gotera mokonge ekebuya gote bari Richard Maseno agote banga okogenda kwanire buya oyiga kubolinga kanadati woman also be at stress Etat. Hello. Hello. Okay, ilika ujumbe yao SMS yasinjene tukie yawe kana utoro mutalo yokubato kubori ase etageka molika ujumbe SMS uchasi na video ngado wake simu asinito ebiro ya tono swati mchako na distress Liswali lineligia kulindi uchafu na obokoleto omuchando sing'inchi ngotegemeire ng'abantu bari bamenyete enyomba eyo omonto ndire obusafi atagete obuchafu mbori iga wachire mwasokire omosubati chisuguru nochiganyerete kuri gesieri amarangete n'amachafu echikoni n'engundo batirende ngotegemeire ng'anki kiagera kiabo obuchafu gasogete akagenda igasiire nobinyora gesieri use no wari full time housewife usara omuchafu tu but bona haro obuchafu mwete mboko bamboreta stress kwa sababu chimende ngobera chire nyomba echo igitanda ngutwara kire chinda chichore gitanda chinginji chenyomba aba enyomba eyo no sonyore kigotio kumwetera mboko nyoro busuku buri ngabona bageni bagucha ibi bina obekoreta stress biri exception okora stress depending no muntu limamenyete na nyakaro musafi ono borna kikirito atebanga it will depend oyo mo bakora ki atumie wisdom na ande ningi kiagera lakini ande manyana ki the first 3 years ya kurumare gym yake mitangani etatu nelie a graph kia imechando ke elevate tiko chigoro so it will depend na ki ikanse ya makorete nyangi how do they chip in ko chamba akora ki biased wategere bayagane amangana yega ngora bamanya somo chando berete nali baraba konye lakini baisi kotebanga umukunguire nanze musacha ire nanze akina buna kinki musacha ra kwire ne ranze uso mukungu kwire ne ranze uko ase mental health ase kende yonsi ni mental health yani soborero bwobongo usukutwara obongo bwikiranite spiritual aspect timedina kinda usene gusaba usene okwegena nyasaye uchitukuri wakonya ekero ukuriria sinyasaye kwegenite gusaba kwegenite at least nyasaye nabago kuigwa ekero okorigereria nyasaye asa amasabo kero bwato muchando wete ngwikasere gwatwara omochando bagotenga gakite wana mbere ase nyasaye kero gwatemera abaganga
watemire chisegi watomire kirindu gotanga bona nyasaye bika ekero kwegendire usegachorerire bwato muchando okonyagire bororo oise gosaba nkotwara ore relief usechitoro changire gocha botuko abukuna gwate nyasaye you created the heaven and the night and the day ono gakimbutuko ntigendare definitely nabo korara umaite onego ogosaba kuri okwegena kuri nabo konyora peace obotoereru nabo konyora omorembe nando kwegena kuri ng'a omonto naro ntomo manyete ntanya komorra lakini ng'o omonto naro okorigereti na nabakogokonya nabo konyora ogokonyeka. Embia mono ase edageka eyemo tiga nyare gotebia omogusi oyo otegererete oborire bwa obongomboro oboremeri bwa obongomboro na omochando bwa obongonoro buna ebinto tofauti korende omogusi toise kwaikaransa twanchirane ng'a emechando ya obongo nero ororo totige kobekirera eneighbor totige kobekera oborogi totige kobekerera ng'a na omonto gwekora ebitamero omonto nabo aranyare gwekora koba buya but ogwekora koba omorwaire abwo aro tokonyara korende omogusi tiga tomanye ng'a omochando bonsi noro ororo naende ngokonye kore ekero okorire ki ochakire komanyekana mapema egenge buna omonto orwarete oborwaire bwa esukari oborwaire bwa pressure ere igoro ekero amanyekanire mapema konyara are gokonywa nono oborwaire bwa obongo naborokwo kwamanyekanire mapema gwachaka ekora chitabigite chitari ndonge aeta konya goteba ng'a omoiso oyo osarekire osinyire nyaroka eywo yasinyire rigianga abanto rero gosiga iga ntoichire rigianga ase ogokonyeka rero ngotumia tore chinsurance ngotumia tore SHA comprehensive gokonya abanto aba babwate omochando tari buna rikare topegete okogoro nse ng'a cash chinyagitari nchire ogosiga iga omonto okoenda okonyeke nyuma otarenda nyagitari chaka ngogoshakuru nyomba nimbwate omochando chiase abanto baria bwegenete oria orang'e naye nabo okonyara gokora ki komotebia onyore gwakonyekire oborwaire bwa obongo nkobweneka bore ekero bwamanyirwe mapema lakini ekero bwaetanire nomenya amatuko na amariogo obogima bwao bonsi buna oborwaire bwa esukari kobwaikire aro buna oborwaire bwa pressure gose cancer bwaikire are igo omotegereri mbia mono ase ogontegerera tobe omorigereria na omotegereri omanyete ogokorigia naende otegerere omorigereri na omotegereri mbia mono ase okoba na intwe ase omoroberi oyo iga koratwara omochando onde bwensi inche nongotoka gari Nyamataro opposite Nyabululu Girls on Kisii Kisumu highway gose korache Chironi mate gari gose mono Medfort Hospital abo nogotumia chinsurance chionsi chiri chire moyo. Mbia mono sana oyo nigo na omumanyi asesemiro sasa mwana inakoro nere zipora nyariki na oyo koyo na mtana kwa bore sema na stress na kunyara koera na oyo ko sana no kinecho asencho ero ya tunyore abategeri naende mutigare buya nimaete ng'a abanto mbare bakong'eta timbakwaneti abanto bataracha mwensi nabakwaniri mutigare buya abanto ba Nyamataro abanto abagusi mwensi nabakwanire mbia mono ase ogotegerera. Asante.